Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no kuv yuav los tham ib qho xov xwm hais txog ntawm lub theem phuv kws tau los nag loj loj, dej hlob hlob ntawd ib yam kws dej puv nyab cov kwv tij Nyab Laj thiab qhov ntawd vaj tse ntawd na. Cia kuv tsuas muab qhov kws video no tso tawm tham ua xov xwm peb tau saib thiab tau noog. Mej npaj mus saib cov xov xwm no saib zoo li cas na yom. Nyob zoo ib tsoom miv phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav muab ib zaj xov xwm nyob ntawm lub teb chaws Nyab Laj coj lug tham pub rau saum fuab cua no rau cov ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau saib thiab tau noog. Ua ntej kuv yuav tham no kuv yuav hais txog ntawm lub teb chaws Nyab Laj raug nag loj thiab toj pob tu ua pag tauv tawg los puv rau cov pej xeem tej vaj tej tsev. Qhov tseem ceeb tshaj plaws nyob ntawm lub theem phuv Huav nyob teb chaws Nyab Laj tau lub pag tauv nws tau tawg, es ua rau cov dej nag thiab dej pag tauv ntawd los nyab cov pej xeem yam raws li ntawm nej pom thiab qhov muag saib no, puv tag tej pej xeem tej vaj tej tsev yam txaus ntshai thiab txom nyem tshaj plaws. Yog li, yam li kws puab cov nom tswv sawv daws tau tshaj tawm thiab tub tshaj xov xwm lawv tau hais ntawm no tseem yuav los ob peb hnub nag ntxiv thiab. Yog li hais rau ib tsoom kwv tij phooj ywg, tsis hais tus nyob lub teem twg, tsuav yog nyob Nyab Laj, yog peb yuav mus ua dab tsi los yuav tsum saib zoo. Yam li nim no ntuj pheej tab tom tseem los nag hlob tshaj plaws, yog li peb yuav tsum tau nyob twj ywm hauv vaj hauv tsev, thiab yog mus txiav zaub nyuj zaub npuas los yuav tsum ua tib zoo saib, tsis txhob mus nyob rau ntawm tej qhov kwj ha thiab tej qhov ntxim ntxim toj pob tu, tsam ces tsuas muaj toj pob tu lug yus khiav tsis yeej. Yam li tej no nej saib tej nram tej suav saib tej kev tej vaj tej tsev nws twb tu toj pob li no tag lawm. Hais rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws nyiag ceev faj nyiag tus kheej nyob rau ntawm lub teb chaws Nyab Laj no na. Ntawm tej no ces nws puv dej tag li no, mus los mus tsis tau, tsuas nyob phuaj thiab cov niag nkoj dab zoo li no lawm xwb. Yog li ceeb toom rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyias yuav tsum hais nyias yim tib neeg, kom tsis txhob mus ub mus no nawb, ceev faj. Nyob tas muaj noj los nyob, tsis muaj los lam noj nis ntsuag nis zaub nyob huv tsev cia lub ntuj no nag tu tsuag sawv daws mam li mus khwv nawb. Nyob tsam ces tsuas ntsib teeb meem ces nyuaj nyuaj siab li nawb cov phooj ywg. Nej saib raws li mej pom ntawm tej kws no ces nram lub theem phuv Huav ces nws twb tau puv dej tag zoo li no lawm. Dej ces tsij nkaus qab tsev li no xwb. Li no mas txaus ntshai tshaj plaws nawb cov phooj ywg kwv tij sawv daws. Pab cov niam txiv thiab kwv tij phooj ywg no nws tu siab thiab txom nyem heev. Yog li thov peb ib tsoom phooj ywg sawv daws yuav tsum ceev faj nawb. Nram tej ces dej ces tsuas daj nrhuv thiab hlob li no lawm xwb. No nawb tsuas pum dej teev yeeg lawm xwb, tej tus choj no los tej twb yuav luag nto qab choj lawm. Txaus ntshai tiag tiag nawb cov phooj ywg nawb. Ua li no mas tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob lawm ces paub yuav mus nyob rau qhov twg li lauj. Tsuas yog nyob cov nig phuaj no es mus mus los los lawm xwb lauj. Txaus tu siab thiab txaus ntshai thiab pab cov kwv tij Nyab Laj no txom nyem heev kawg nkaus, txom nyem tshaj plaws no cov kwv tij phooj ywg nawb. Yog li yawg Tsam Tseeb ua li no xwb mas tsis pum qab yuav hais. Ntawm no yog vim tias ntawm lub pag tauv nyob rau ntawm lub theem fov Huav tau tawg, es tau mus txhoob ib co tib neeg muaj 30 leej los ua cas tau tsis pom lawm. Cov nom tswv loj nyob hauv theem fov Huav puab tab tom kwv quas cov tub rog kws nyob ntawd, puab caij tsheb thiab caij nyab hoom mus rau ntawm qhov kws ntawm lub pag tauv tau tawg, tau txhub cov tib neeg thiab cov tib neeg kws tsis pom ntawd lawm. Ntawm no ces yog qhov uas puab tab tom npaj yuav mus pab thiab mus tshawb saib puas pom cov kws tib neeg kws raug dej av muab txhub ntawd lawm, ua rau txaus ntshai thiab tu siab tshaj plaws nawb cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Raws li puab cov xov xwm tau hais, puab muaj ob lub dav hlau tau ya mus txog ntawm qhov chaw ntawd yuav mus pab khawb saib puas pom cov tib neeg kws tau ploj ntawd. Yog li tsuas tham xov xwm xaus li no xwb, foom ib co phooj ywg sawv daws tsuas noj qab nyob zoo hauv hov. Yog tias pab no tsuas like rau kuv, lwm zaus muaj xov xwm zoo nej thiaj pom thiab paub. Ua tsaug ntau nawb.